Agung istri to. Manis lu. Kadi kata paduwine puntung, sakite rasayang beli dadi tengah, mareng rasa beli kegeng paukudan. Kena kejangkit uragan beline jani. Oh, nak nyi, nak nyi. Bin, bin, bin. Malih tu. Bin gendingan tu. Ah, ngelah bin gending, Beli. Macang bin telung keranyang gendingan. Sajan. Main, main, main. Ih, sing medaya, eh. Bin, anu lung-lung ada, bin. Yen keto ya, bin mani abang bin telu kan tiang, Beli, kang wang tiang, Beli. Di ngigel di Sangsit. Nah, sing api sing dini dija ja bin mani ngigel ditu abang bin. Dong, aba keto, jani bang, bang gendingan bin. Oh, jani, Beli. Oh. Nah, nah, Beli, nah, Beli, nah, Beli. Padang ngarit amah godel. Sajane. Sangkaning dua saja paman magending. Ya. Kengken nak buen ngesap. Iya, ngesap. Padang ngarit amah godel. Meli bawang di Bedulu. Wih, joh masih uli dini. Nyewa montor. Bajang cenik jegeg ngondel. Eh, prajani merayu. Kenyataan. Beli nawang sing mabulu. Luar, luar, luar. Cicing kita belum mundur. Duh, aja maju ngomong. Nak ulian memunyi bisa ngelah musuh. Yang orang di pas yang mabulu. Nyén asing gedeg ke tiang. Pasti gedeg. Tuh, Bo. Nyak mabulu, Las. Nyak ngeteng gedeg basang, ah. Pang tawang mabulu teken sing nih, Pak Yudano takonin. Hei. Adi, Adi Chandra Dewi sayang I Dewa di. Beli melak nyerang dewek ini Dewa jani di. Mangkin, mangkin riin tiang. Sedereng beli ngruntuang wecana ring sikian titiang. Napi ke sampun kayunin Suba kenang beli. Yening beli sampun pawikan ring kawentenan titiang. Titiang puniki sampun tua, sampun maduwe somah, sampun larangan tiang. Beli suba nawang, I Dewa suba tua, suba ngelah somah, suba larangan. Kudang tiban marabina. Dasar tiban, suba kuda nglekat jegeg buntut. Yen beli ajak marabi di Ugo Raja, dasar tiban selae gen di panah. Abulan bisa lima-lima kena panah. Apa kaden bangkung? Hei, cara bangkung. Sampunang ja kantos beli sane mabaos asapunika ring sikian titiang. Titiang sampun rumasa ring paukudan, kantos mangkin nenten sida titiang aturang pianak ring somah titiang. Kewanten mangda beli pawikan, pianak titiang nenten ngelah, wenten panjak sane sayangang titiang. Oh, biak. Panjak ne sayang I Dewa. Inggih. Panjak ane lacur-lacur, ane tiwas, ane nista. Yen di Gua Raja sing ada panjak lacur. Sing ada panjak tiwas, makejang sugih. Kejang sugih. Paling bedik ngelah tanah 10 hektar. Hektar. Ngelah mobil, ngelah motor. Oh. Kejang sugih tawang. Matur, Ratu Agung. Beli. Sampunang beli bes banget bangga ring kawentenan beli nggih. Kayunang beli sapasira sikian titiang. Yadiastu somah titiang iriki lacur, kewanten tresnan somah titiang sane jamak. Beli tresna kene Dewa. Titiang sane ten tresna ring anggan beli. Eh, Chandra Dewi bangsat nggih. Cara bajangnya. Cang matakon ke Nyai. Madon nyuli ja. Uli Gua Raja adin wakene. Patih nyuli ja. Uli Gua Raja patih wakene. Yen wake maksa Nyai jani, nyeng wirangnya. Sampunang kayun, Ratu Agung. Sampunang. Beli. Yadiastu asapunapi kawentenan titiang iriki ring Puri Sindu Raja. Nenten wenten sane pacang wirang ring sikian titiang, cutet ten suka titiang ring. Lar, tegak, lar. Beli, sampunang mamargi sapuniki. Ah! Beli, sampunang. Lar, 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 lar. Memene teka memene. Edoh. Kadang tiang biangne rauh men semeton atune rauh. Jag sing kena ban ngingetin jelema. Don, ampun suwe atu merabian riki, to. Nyen kena ban ngingetin. Dua aja saja. Ipidan kelawan jani nak melenan saja. Pidan kan cenik, alit. Hah? Titiang ngemban atu. Tugas gelah nu cenik. Nggih, diman-diman titiang atu. Sing tawang pedang poleng. Ci ngempu gelah. Tiang ampun. Ten nganggon celana atu pidan. Makejang nepukin tiang. Dong ada tepukin cai. Eh, ratu ngudiang ten. Apa? Sotong. Kéngkén? Sing mabulu. Pidan? Nggih. Yén jani kéngkén mirib, Lar? Pasti mabulu. Lar. Yang? Yén jani té saget cai orina ngempu gelah kéngkén? Nyak tuh. Sekan. Nggih. Ada ja bayu? Ada bedik liu. Liuné? Bedik. Bediké? Liu. Lar. Ya. Jag sing ada gaé lénan bé nyemak cai. Sajabaning maksa mamarikosa nak luh ring cai gustin ciné. Hah? Hah. Sing ada gaé lénan mak. Memaksa. Marikosa, ngaba kisa. Dadi cang gedang ji. Ji ngolen ada. Aduh. Aduh, aduh. Aduh, aduh. Aduh, aduh. Aduh, aduh. Aduh, aduh. Aduh, aduh. Lar. Aduh. Kemudian cai milu aduh-aduh. Mi sing bareng kena sing manduman. Mesual lagi doman. Asal duma mesual. Asal gaé? Gaé. Sing san beli nawang lek nang bedik. Yén tawang kapinang panjaké ja kudu lekatin tiangé. Cara tiang sing taén nguturin nyama di kéné-kéné né. Ada nadi ngorin lima ngirim surat ada. Om Swastiastu. Makolam mrika ka gedongan. Luar. Ya. Jaga makolam. Nggih. Eh, Lar. Paling kipak-kipak. Men tiang ija makolam. Apa? Apa kéné san ibané makolam? Men éngkén? Pulas kata petengkén. Ija pulas? Di badan céléng lakon. Dua céléng. Ngelah. Nggih. Oh, nya aja. Itu nah. Polos-polos. Ai! Sing ada céléng. Sung, sung di umahné sung. Dadi tawang ci sing ada céléng. Misi tulisan. Kéngkén isin tulisan? Céléngé peken makejang. Men jani kena ciné kéngkén? Sing ada iya jak pulas. Ya né kéné né. Né cenik wayah né. Cang kagé ajak pulas. Ayo, ayo. Bani jagur nasa. Nyén nyagur? Pak Yudana. Nyi makéngkén Pak Yudana? Ah, masak sing tawang. Sing tawang masak. Makurenan? Makurenan. Ah. Kéngkén? Adi makesiab lah. Milih kali kurenan cenik. Man? Pang bedikang orang kasa bener. Ah, nak pang irit, bah. Lah sing nyak kegantung ke si bonek. Wih, wih, ratu. Eh, lah, weh, bungut né. Wih. Ada, eh, bungut né, ada. Aduh, nyajang san di dolar, dolar. Nyak-nyak, anu, sajantong nyak. Haget sajan Ida Rauh. Yén Nah, kéngkén-kéngkénan béné. Ah? Pokoknya kamu hati-hati bawa diri. Cinta ditolak. Bungut metatu no. Yén dados titiang nunas ring linggih Mbok Agung. Pinih becik Mbok Agung nunas sampura mrika ka gedongan. Yén mangkin Mbok Agung tan nunas sampura ka gedongan, malarapan ngaturang pecanangan, kayang kabenjang belen titiang kantun ngambul sapunika. Ratu Agung Istri, tumudiang Ida Iraka aturin tungguh Cokor Déwa ngranjing mrika ka gedongan. Bang yang san titiang duaning titiang dados panyeroan Ratu Agung. Ada belen gelah ngambul mara sangkaning nyén. Karen sangkaning madon gelah. Yén jani luh buin ngaturang pecanangan ka gedongan, nglantas lakar duka, bisa-bisa ngamatiang madon gelah. Yén kantos sapunika mamarga belen titiang, titiang ten nyatan sareng-sareng kayun-kayunin Mbok Agung. Napi malih belen titiang riki ring Sinuraja, karen tamiu adané. Sapunapi antos nakayahin tamiu. Patut ajum, wénten ya kéwang, patut sampurayang pisan, Mbok Agung. Napi kayun? Yéning asapunika, bang yang mau medabdaban riyin adi. Yéning sapunika, ngiring sandi gelis. Melu. Jeg puput makolem Cokor Déwa, yén amun iki rahatku carané. Ada wicara tepuk ka Paman di puri. Unduk apa? Aduh, Dwagung. Metu sangsaya manah titiang, Dwagung. Ané ngawinang kena Paman sangsaya nak. Ring anak mantu té pamekas. Napi ambil karyane serahina? Jeg begbeg selar-seler, selasah selisih ring ajeng gedong pakoleman sesuunan titiang saking jagat Goraja, Dwagung. Napi ambil karyane? Paman. Uling malu kena gelah masih suba sangsaya tekening mantun gelah. Mula jani lan, pada buktiang, pang karuan mabukti, pajalan iya, yan suba mabukti, pang, gelah lakar mragané. Ratu Agung Istri. Duaning sangsaya pisan titiang ring manah. Pinglungsur titiang ring Palungguh Cokor Déwa, Ratu Dwagung. Sampunang pisan Palungguh Cokor Déwa kantos ngranjing mrika ka gedongan. Kanggiang saking ambén gedongé kémanten. Matur Palungguh Cokor Déwa, Ratu Dwagung Istri. Bibi. Inggih, titiang. Pangidian gelah masih marep kapining ragan bibiné doning jejeh gelah kaliwat. Da pesan bibi ngutang gelah. Da pesan bibi joh-joh kapining gelah, Bibi. Sampunang Palungguh Cokor Déwa sumenia ring sikian titiang, Ratu Dwagung. Durusang titiang lungsur pamit. Lautang. Ratu Beli Agung. Indayang matangi riin beli. Suryanin sikian titiang rautan. Nyén to kauh-kauh di ambén gedong nyén? Titiang beli. Titiang arin beliné Diah Atnya Suari, Ratu. Oh, Adi Chandra Dewi. Dadi tumbén Ida tangkil marep tekén beli, Di. Nak kéngkén, Di? Rauh titiang tangkil kadi mangkin. Gumanti nglungsur geng rena sinampura ring anggan beli. Ngidih sinampura ndoké busan. Ngudiang to sanget tengsan? I Déwa kadén masemeton ngajak beli. Yén I Déwa salah beli ngaksamayang, Di. Pét pradé yén beli salah bin pidan, pang bisa I Déwa ngaksamayang, Di. Ratu Beli Agung. Wau galang gumanti manah titiang. Suécan beliné ring sikian titiang gumanti sungsung suun titiang pisan. Pamekasné mangkin. Pinaka cihna bakti. Pacang lunga kija? Gelah ngaturang pecanangan ring linggih Ida Beli. Ka gedongan? Bener. Indayang kayunin. Unduk apa to, Paman? Gustin tiang nak lanang. Bener. Cokor Déwa nak istri. Bener. Nyanan macelep ka tengah. Kadi tengah nyanan perkosana. Paman, dadi Paman matur kéto kapining gelah, Paman. Gustin tiang anak beler sajan. Tukang mitrain. Bajang-bajangin di Gua Raja luas ka tegalé, ngabu anggur, plikesang anaké. Molas beling makalukan. Yo, bang mitraé tawang. Paman, ngidi olas gelah tulungin jani. Paman san ngaturang pecanangané ka gedong, Paman, tulungin gelah, Paman. Wéh. Aturang ka gedong, Paman. Ngediang aturang. Matiang ngediang aturang. Men kudiang gelahné jani, Paman? Belog ajan. Da ka tengah. Uli sisi kang wang. Uli di ambén gedongé. Uli ambén gedongé. Paman. Suksmang gelah pesan atur Paman kapining gelah, Paman. Yén ba uli sisi kan sing bakatanga. Saja. Ah, ampun. Punang tiang orang-orang. Sing salah sangsaya, Paman. Jalan tahu tiang urip. Tiang matiang. Suksma gelah, Paman. Ngudiang I Déwa jangjang janggel, Di? Sapuniki sanantukné mangkin, Beli. Duaning yukti nyalit manah titiang pacang tangkil manjing ka pakoleman Beli. Lah, I Déwa ngranjing. Inggih. Lédangang pisan, Beli, nggih. Saking duarané. Oh, uli koriné dong ojong Beli. Inggih. Yén kéto lautang, Di, koriné suba mampakang, Di.